Ilitum asar aphan sitame, arlo an kenangji aphan tovar kepekji aphan sitame neli choningri iklo. Ako choningri choningri thotlo, kachinghon akorte lapen ingjir atum aphan an sitame, dak mir biri arlo nang pekji aphan choningri iklo, lapen ke ilitum kadokave sitame ingsamjin pen kangni-pet pen ilitum asar aphan alamthe cho-arjudun lonang, lapen ke ilitum mir apu punon, lapen ke Karbi apu do-an ason pen sitame ilitum dak le. Dak arlo le ilitum kejeri kena. Choningri choningri thotlo, APHLC aphan kachinghon ser akorte lapen ser angjir atum aphan sitame, dak arlo, mir biri arlo kenang pekji aphan si choningri iklo, athe ilitum ingsamjin pensi labangso amei. কাৰাগাৰলৈ গৈ থাকোঁতে মই এটা কথা ক'বলৈ এই কাৰাগাৰত মই থাকোঁতে মই যেতিয়া ভাবিছিলোঁ, মই যেতিয়া মুকলি আকাশৰ তললৈ মই আছিলোঁ, মই সেইটো কাম কৰিব নোৱাৰিলোঁ, যিটো কাম আধৰুৱা হৈ গ'ল, তেনেকুৱা মই বহুত ভাৱ আহিছিলোঁ মনত। গতিকে মই এতিয়া আহিলোঁ, মুকলি আকাশৰ তললৈ আজি আহিছোঁ। আজি অহাৰ লগে লগে ইয়াত আমাৰ চৰকাৰে ভাৰত সংবিধানৰ যিটো আইন, ছিক্স শ্বিডিউল যিটো আইন আছে, সেইটো নামানি পেলাই ইয়াত আমাৰ যিমান জনজাতি আছে, তেওঁলোকৰ ৰাইটছ সেইটো ধ্বংস কৰিবলৈ বিজেপিয়ে চেষ্টা কৰি আছিলে, চেষ্টা কৰিছে। এইবছৰো আমি বহুতবাৰ আমি আন্দোলন কৰিছোঁ যে ট্ৰাইবেল এৰিয়াত নন ট্ৰাইবেলসকলক ইয়াত পাৰ্টি টিকেট দিয়া, ইলেকশ্যন কণ্টেষ্ট কৰা যিটো টিকেট, সেইটো দিয়াটো ইয়াত ৰাইটছ নাই, আইন নাই বুলি আমি আন্দোলন কৰি আছিলোঁ। কিন্তু বিজেপি, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ চিফ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া সেইটো কথা নামানিলে। কি কৰিলে তেখেতে? 10টা সমষ্টিয়ে ইয়াত ইলিগেল ইমিগ্ৰেণ্টসকলক বেছি দিলে। They have sold 10 constituencies to the non-tribals. সেইটো কাম কৰিলে। আৰু লগতে এই বছৰ তেওঁলোকে অজিত কুমাৰ দে, পৱন কুমাৰ ৰায়, এই এতিয়া মুকুট মহন্তকো EM দিলে। সেইবিলাকতো ট্ৰাইবেলসকলৰ যিবিলাক ৰাইটছ আছে, সেইটো ধ্বংস কৰিবলৈহে এইবিলাক পদক্ষেপ লৈছে। সেই গতিকে আজিৰে পৰা আমি শপত লৈছোঁ যে কাৰ্বি আংলং আমি হিষ্টৰী দেখিছোঁ, আন্দোলনৰ হিষ্টৰী দেখিছোঁ। আন্দোলনৰ হিষ্টৰী আমি যদি চাই, গোটেইটো আন্দোলনত মূল যিটো এইম আছে, সেইটো হ'ল অট'নমাছ ষ্টেট। কিন্তু আন্দোলন কৰোঁতে কৰোঁতে মাজতে আধা ৰাস্তাতে বেকা তেৰা ৰাস্তা যায় আৰু সেই আমাৰ অট'নমাছ ষ্টেটটো আধৰুৱা ৰৈ যায়। সেইকাৰণে আজি আমি শপত লৈছোঁ যে অট'নমাছ ষ্টেট আৰু ছিক্স শ্বিডিউলৰ যিবিলাক আইন আছে, সেইটোকে in letter and spirit এইটো ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব লাগিব। সেইটোকে আমি আজি শপত লৈছোঁ আৰু আমি আধা ৰাস্তাৰ পৰা আমি বেকা তেৰা ৰাস্তা আমি নলওঁ। যেতিয়ালৈকে সেইটোকে in letter and spirit এইটো ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব লাগিব, সেইটোকে আমি আজি শপত লৈছোঁ আৰু আমি আধা ৰাস্তাৰ পৰা আমি বেকা তেৰা ৰাস্তা আমি নলওঁ। যেতিয়ালৈকে আমাৰ যিটো এইম আছে, যেতিয়ালৈকে আমি নাপায়, আমি ৰেষ্ট নকৰোঁ, আমি তালৈকে গৈহে আমি এৰিম। সেইটোৱে আমাৰ মূল কথা। ষড়যন্ত্ৰ হৈছিল বুলি ভাবে নেকি আপুনি? কি ক'লে? আপোনাৰ লগত কনস্পিৰেচি হৈছিলে বুলি ভাবে নেকি আপুনি? কনস্পিৰেচিটো আছেই। আমাৰ আন্দোলনে কৰিছে, আমি আন্দোলনে কৰিছোঁ। আমি কাৰোবাক আমি মাৰপিট কৰা নাই, চোৰ ডাকাইত আমি কৰা নাই। আমি কি কৰিলোঁ? আমিনো কি কৰিলোঁ? আমি আন্দোলনহে কৰিছোঁ। আমি মাত্ৰ এইটো এটা কথাই ক'লোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত in letter and spirit Sixth Schedule implement হ'ব লাগিব বুলি আমি কৈছোঁ। আমি হাইকোৰ্টতো আমি PIL দাখিল কৰিছোঁ। মাননীয় হাইকোৰ্টে অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিছে যে কাউন্সিলে নিজৰ যিটো ছিক্সথ শ্বিডিউল আইন মতে নতুন আইন, ৰুলছটো বনাব লাগে 6 মাহ ভিতৰত বুলি অৰ্ডাৰ দিয়া আছে। আজিলৈকে কাউন্সিলে, আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ চিফ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই আজিলৈকে কৰিব পৰা নাই। তেখেত কি উত্তৰ দিব এতিয়া? কি উত্তৰ দিব আপুনি? এতিয়ালৈকে কৰিব পৰা নাই, তাৰমানে আমি contempt of court কৰিলে আপুনি। সেই গতিকে আমি আন্দোলন কৰি থাকিম। আৰু এটা কথা মই ক'ব খোজোঁ যে মোৰ লগত একো নাই, মোৰ ধন একো নাই, মোৰ একোৱে নাই, মোৰ লগত মাত্ৰ এটা আছে, এটা বস্তু, সেইটো আন্দোলন কৰা শক্তি। আন্দোলন কৰা শক্তি আছে। Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen. Pithi hek ko. Jasemet pherangke atum aphan kepangdangji alam ke lahelo. Neli jail arlo, neliphan nangdengchok pusitame neli thang kamatha kesung ta ave. Athema haladak kedo isi sitame neliphan nangchinghon atum kevang atum dopik. Neliphan hadak thang nangkesungse pin pen. Kaike sitame neliphan nangchelang nangchinghon atum do, la me lang do mari man neliphan nangkirta lang do. Lapen halaso a jail ke neli chesongbom ta chini, mo anisi ke kachesong atum ke dak ke nangjangvek nangji pu neli chini. Sitame lake kopilo, hala ke pirthe along ke jat ta kejoi kelongle. Hemprek le nangji, Sixth Schedule le pangtangji pusita anam ke pi nangji. Lahelo anam ke lahelo. Itum chechang nangji. Lahelo, lapen non, la pherangke atum, la nanglitum ajakong pensi neli rat aphan kapachini kangtung lapen CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong do-an lake kopilo, hala ke pirthe along ke jat ta kejoi kelongle. Hemprek le nangji, Sixth Schedule le pangtangji pusita anam ke pi nangji. Lahelo anam ke lahelo. Itum chechang nangji. Lahelo, lapen non, la pherangke atum, la nanglitum ajakong pensi neli rat aphan kapachini kangtung lapen CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong do-an aphan kapachini kangtung ke lahelo. Nanglitum ke nangnam un-elo. Nangnam ta un-e. Nangther ta un-e, thang ta un-e. Lapen nelitum kachesong along ke nanglitum ning nangke-oi nangke alam thangta ave. Athema nelitum kachesong ke dak Doprong apharman chole kachesong kali. Nanglitum hem isi apharman ta lo. Nanglitum asu selet apharman ta nelitum kachesong ponlo lake. Athema Karbi Anglong le kevirlo. Dak rat le kevirlo pulotangte nelitum det le kevirji kali. Nanglitum ta virdunji lake. Labang chematha si kali. Lasi nelitum kachesong ke nanglitum aphan pisung nang pule kachesong kali. Karbi Anglong along aron ateng pen dak Karbi Anglong ke tribal area pulo gente. Non bisar alam Tuliram Ronghang pu. Ronghang hem pulotangte neli ke hadak dodun nolo gente. Ronghang hem ke. Ronghang hem ente Ronghang hem lo, Ronghang hem lo lake, Ingti hem kalilo. Lasi tribal area pute tribal area lo. Dak ke non tribal atum dodun longji ma, dodun longle ma, longle phelang nam longji ma, nam longle ma pu kacharju nang alam si avelo lake. Tribal atum apharman si kebilo lake. Laso alam abang ke ilitum toi teng-ai ne, pu teng-ai ne, kethek abang kachini abang. Det longri kachinghon abang pute alangli selam nangpo kente. Alangli angthin kethe-ongsi, aron kekroikre-ongsi, Guwahati High Court along ta PIL pidam nanglang. Laso PIL along ta ha rong rat atum sika pho, sika kep, ha theng kachejor atum, ahem sang done bene, han done bene atumsi, halahai chibikoksi nangchirungdun. Pi ajoine lo ke, Tuliram Ronghang ke hai atum angthin kethe ajoine lo. Ha, Guwahati High Court, Guwahati High Court along PIL pidam nangkoklo. PIL pidet pen High Court ta pulo ke, High Court ke kangsai atum lo. Kangsai atum ke komatsi kechok ma kechokche ma pu kaningje atum lo. Lasi High Court si pulo, non rat atum kachesong helo kechoklo. Nanglitum chiklo jon throk angbong nanglitum akimi aron selam ra voter list along pen ke keche kebe atum amen ke ingthanoi pusi pulo kente. Laso alam ke Tuliram Ronghang kachari a-Team Karbi Anglong, laso a-Team Karbi Anglong atum pi apotsi klem ahedet lo lake. Pi apotlo klem ahedet ke, keklem hai ke Rongpangthir along katharli lahelo mathe ke. Amethang arat aphan kapasung pulote akimi aron selam ra voter list along pen ke keche kebe atum amen ke ingthanoi pusi pulo kente. Tuliram Ronghang kachari a-team Karbi Anglong, laso a-team Karbi Anglong Anglong atum pi apotsi klem ahedetlo lake. Pi apotlo klem ahedet ke, keklem hai ke Rongpangthirlong Katharli, lahelo matha ke. Amethang arat aphan kapasung pulote di, jok aphan de than ani, amethang methang ta bidi vangre. Ta amethang arat aphan kacheraikom pulotangte nangli jonghele than, jonghele ingdoi ta klemkle. Lahelo la non nangkacharibom atum aning angthin ke lahelo. Lasi non lahai hui akeso, Karbi Anglong akeso kachepajokji ke lake itum kachesong helo don marli atum. Kachesong helo. Athema rat le latum aphan pathithe pulotangte latum aphan jakong ave. Itum chechini nangji lake. Rat atum asapso lele chetiti kunar adim lo ma ilitum jasemet vote kejoklo. Kroikre pusita hala vote kejok ani pen kopine kopine manghudetpo, ajahak atum abang haladak berdam chetiti. Laso abangke ilitum chepekeng nangpo, la abangke chethan chimum nangpo, ningkan arjon arjon itum kachethan nang abangke lahelo. Lale kekeng lote kechoklo ilitum ke. Asapso ke ilitum ke-un-e ke. Lasi non itum ningkan arjon arjon abangke rat det do-an aphan sitame itum kachethan nangpo apor lo, non abangke kosonsi itum det longri kacheraikomji ma atovar. Nangliphan pherangke atum nangliphan karju, Tuliram Ronghang abang nangliphan nangchinine pu labangso aphuthak pilo nangli pu ke. Angtong Ingti komatlo pusi ne kemanghu chekrong det labangso. Tuliram Ronghang ke Angtong Ingti Kathar aphan chinine pulotangte ladak ke angthek nanglo, lake lam kachobai nai abang lo. Lam kachobai nai abang lo lapen angthin keheno nai abang lo. Pi apotlo, athema Bithung Rengthama constituency arlo haladak APHLC supporter pu ajoine dongkol phurdam jok dolo ke di. Laso dongkol phurdam jok ajoine neli alangliphan APHLC asong pen alangliphan pulo. Lason keklem kechokche pusi video lamarjan selamlo. Halaso alamarjan along alangli methang si nangthakdunveklo, akehai Angtong Ingti Kathar pu ningjelo ke di. Ante kosonsi chinidetlo? Kosonsi chinidetlo te neliphan ke? Alangli ke lam chobailo bo. Lahelo, Angtong Ingti Kathar aphan CEM Tuliram Ronghang chinine, alangli kachini ke Mukut Mahanta. Alangli kachini ke Ajit Kumar Dey. Alangli kachini ke Pawan Kumar Rai. Lahelo. Alangli kachini ke kopilo? Hala Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey sita Rongpangthir asor aphan ke chinine. Athema la kamethang arat ke chinine atum aphan ke. Lahelo. Tuliram Ronghang akehai a-ot adur ke lahelo. Amethang arat aphan ke asapso ta aning arlo kachinghon ke asapso ta ave. Laso ajoine neli alangliphan APHLC asong pen alangliphan pulo. Lason keklem kechokche pusi video lamarjan selamlo. Halaso alamarjan along alangli methang si nangthakdunveklo, akehai Angtong Ingti Kathar pu ningjelo ke di. Ante kosonsi chinidetlo? Kosonsi chinidetlo te neliphan ke? Alangli ke lam chobailo bo. Lahelo, Angtong Ingti Kathar aphan CEM Tuliram Ronghang chinine, alangli kachini ke Mukut Mahanta. Alangli kachini ke Ajit Kumar Dey. Alangli kachini ke Pawan Kumar Rai. Lahelo. Alangli kachini ke kopilo? Hala Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey sita Rongpangthir asor aphan ke chinine. Athema la kamethang arat ke chinine atum aphan ke. Lahelo. Tuliram Ronghang akehai a-ot adur ke lahelo. Amethang arat aphan ke asapso ta aning arlo kachinghon ke asapso ta ave. Lahelo neli puji dun. Nangli jokdet pen pilo klemchengpo? Phatek pen jokdet pen pisi klemchengpo pusi dak nang-arjulo. Ajahak rat atum penang kaphere dolo. Alangli Angtong Ingti Kathar ke jail pen jokdet te BJP dunjoi tahai lo, penang atum papherelo ke di. Lake komantu lason chemani ke Angtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai akeng pen damde aphu pen dam rong pon yan pen. Monit monor atum akeng pen damte ke neli laso asong pensi, laso asong si dopo neli ke. Oh. Mo komatne aphu pen dam rong abang do putangte neliphan thanlo BJP dunpo apar ke. Angtong Ingti long live!